Hola, hola. El día de hoy hablaremos del bruxismo, ese hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes, que a la larga causa problemas de desgaste dental, dolor de mandíbula, cabeza, oídos, afecta los músculos del cuello y las encías. Bueno, además de visitar al dentista, lo que podemos hacer es activar el código sagrado 568. Al hacerlo con la intención adecuada, nos va a ayudar a liberar la tensión en los músculos de la mandíbula, disminuir el rechinamiento y el apretamiento dental, reduce el dolor y mejora la calidad de sueño. Entonces, como siempre, vamos a empezar a activarlo, nos relajamos, respiramos e iniciamos. Con todo el poder de mi intención, con amor y agradecimiento, activo el código sagrado 568 para sanar el bruxismo. 568, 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 568 y 568. Código activado, hecho está. Gracias, gracias, gracias.